bile sen najis bo iye fele donne, poja loja fele donne. Toma pela sala fele donne siyeni ai. E sen najittun hurunnoi, posu pakkiunnoi ja olode ta piyoi siyan haracche gurinei siyan hi ai thai. Monot ragebade. Te ekdin ecche dege, hille dege, sei manuchor proti olode Sariputro Bhante hojpana jagine jagi. Hojpana jakke de. Mane sip purette ai. Te hoide bile omuk inni ai. Te hotte dagine dagi hotte bile, mui tore porobojja dile, tui porobojja obe? Mane soromon guri dile obe ki na? Te Sariputro Bhante hotte bile, o Bhante, mo baite nikristo nadong sara manjere onaba porobojja dibo. Iyan do porobojja sorbosresto dol ham, gom ham. E? Na, hotte bile Sariputro Bhante, tui obe nai hona porobojja? Bile Bhante, tui jodi porobojja docche mui om. Ei, sen nadong sara manuchore Sariputro Bhante dagi nine ni. Te tare porobojja dhormo dan gocche, ba dikkito gocche, soromon guri diye oi. Monot rageba, iyeni Tripitokot lega age. Hitte parom iyen hidikke oi. Bek sob khetre, Bhante khetre noi, alada alada oi. Te ekkene hi oye upasok upasika lok? Nineni jekkene soromon guri diye oi, emon bhabe mane seran dol nei. Aro olode punyohin, nadong sara jormo oye. Jormo oyan oye de gom jormo noi. Oi, dui bortomane harap pana jormo oye de. Ekke jormo oye. Tar poreyo Sariputro Bhante ecche de hille de hojpene nineni soromon guri dinedi. Bhante guri dini, guri di. Bhante guri di dai. Jerenni bhabona gotte gotte te hi oye? Orohot oye. Orohot jekke olo, tar nam gojei diya oye Losok Bhante. Hon Bhante? Losok Bhante, Losok Bhante name. So, ei Losok Bhante trishna hoi gocche, lobh hoi gocche, moho hoi gocche, piyo orohot Bhante ekko oye. Tar poro punyohin, paromihin. Hendikke paromihin, punyohin? Jormoi duri heno pai jokke. Bhikkhu oinei puri, oi pet bore song bhat ke no pai. Orohot oinei pocchonot pet bore song bhat ke no pai. Sunyo main hoda. Hendikke olo? Ten bile upasok upasika lok. Te pindu soron jai bile, hona Losok Bhante pindu soron jai. Ami jekker pindu soron jai, ba pindu soron Bhante no goron, pindu soron jai. Ei je pindu soron jeinei je bile, te hi oi horbo? Dayekkune bile pindu soron dibatte ejo bile de. Te tumi sabekkot pindu soron no do, bhat do, ton no do. Ei sedokke guri bile sabekkot bhat don, ton don. Denar sathe sathe sabekko bidirettun odrisso oi jaiyo. Monot rageba? Sabekko bidire bore don bhattun deleyo sej, dega no jai. Odrisso oi jai oi, honani odrisso oi jai oi. O ma, Bhogoban. Orohot oye, eto to punyohin, paromihin. Bujo? Ebabe gotte gotte upasok upasika lok, jereni hi oye? Aro balukko Bhante bile pindu soron jan. Serial daran noi bile. Te ekkune tumi jekke serial goi pindu soron do. Serial goi pindu soron di di ejon bile de. Ona da ekkune upasok upasini ai. Losok Bhante hure ebago bile. Losok Bhantere no diyon bile majo moddhe. Aro ekko parine dot noi bile. No diyon ne sekke punyohin. Orohot oye sekkene tu. Bujo? Punyo. Ebabe gurinei jormo oye durinei, Bhante oye durinei, orohot onei pocchonot pet bore song bhat ke no pai, mojor mojor guri. Ekdin, te hi oye? Tabe, tabe hona. Ekkini olode, tabe olode Sariputro Bhante. He? Ei tabe, mane ta siccho do, te saide bile, agami helle Losoge purinirban lab guribo, ba purinirban jebogoi. Monot rageba. Te purinirban jokke lab guribo, sei somoyor moddhe bile ekkene Losok, oi Losogore hotte, oi posabar phuti to bap mar ekka hojpana thai. He? Hotte bile hille purinirban jokke lab guribo, te dore sompat no pai. Borongso te purinirban lab no guribar agendi tare ekkena mui dole guri ekkena pet bore so bhat habang. Te bejje bile hoi thiye de, Losok, Bhante hoi bile de, tui helle gai gai pindu soron no jej bujo, toloi jebong. Tar mane diya pude pindu soron jebak ki ai. Oi manya diya pude hatto no jan para. Une bade hatto no, tara alada dhormo hatto no jebak ki ai. Pindu soron jebak ki. Ode bhante, helle no jej bujo, more hoi bile de, Sariputro bhante hoi de bile. Ode bhante. Ta hi oye, benne potte oye. Te lo sogai pagan no jene, ta guru tar pore. Bacche roye, Sariputro bacche roye. Ei, te diya pude pindu soron jiyon. Siyot bile ekkene Sariputro bhante jormo jormantore huge purimane paromi elo bidai debota Brahma pojjonto hor piyon. Osongkho bile debo debi pojjonto maniye pindu soron diye acchon. Bujo? Jak jak guri diye acchon ne. Ei je darene dare pindu soron dedon bile de. Sariputro bhantere dile male drisso oi, dega jai. Losok bhantere degile, dile bile sabekko bidire gai, ai, odrisso oi. Bujo? Sariputro bhante se, sai bile losok sabekko. Odrisso oi. Bah! Ecche purinirban lab guribo losoge. Hi? No obode. Te hi oye? Te hi oye Sariputro bhante? Tar nije attan noi. Losogo sabekko duri roye bile, duri thai. De, ubasok ubasika lok do, pindu soron do. Losoge ecche purinirban lab guribo do. Te bile don de. Sariputro bhante duri sekke losok sabekko duri thebo. Sekke drisso oi dega jai, hana hitto ani. Sariputro bhante jakkene losogo sabekko iri dibo. Aro hudu jaiyo nei. Aro aji jaiyo. Monot rageba. Sekke aro mihin. Monot rageba. Ebabe gotte gotte no obode doi. Hi? Het duri hene pebode iri dile male. Ei hotte bile losok bhante hoi bile. Sabekko iri no di bujo. Ode bhante, mui je iri no dim. Tui iri no di bujo, hotte bile de, abe, Sariputro bhante duri roye. O, upasok upasika do, ijo do, eh? Do, duri rone roi, ei siyotten ek sabe oyon, sabe. Sariputro bhante duri roye. Iri no dine, Sariputro bhante ekkan dol jagat boine boi, bojine boji. Ei siyot Sariputro bhante duri roye, losok sabekko de, losok. Het bore song ha. Het bore song bhat kha. Icche moto te hi oye? Het bore song bhat kheye siyot. Sariputro duri, duri rone roi. Iloye, iloye hoi bile. Bujo? Te mile mada guri de. Purinirban lab gocche. Purinirban lab gurine guri ubasok ubasika lekin hoda utte. Eto orohot onar sotteyo, margobol hana sotteyo, trishna hoi onar sotteyo. Hitte eto mane olode hana hoito eto mane iye pelo, duk pelo, hoito pelo. Ei hoda udi ecche ekkena proshno utte. Ei hoda gotte gotte hatto utte, dai dai gotte utte, bhikkhu songho utte. Ekke bortomane tomar jemon udi ai. Je hoda udi jara. Bujo? Ei, ekke hi? Pala un ekke jadon noi de por por. Un jadon jadon noi. Pala un por por jadon noi de hotte bo. Ei, sidikke de, monot rageba. Yen ekkere, ekkere, ekkere pala iye agede, iye kormo pholo agede. Bujo? Te ubasok te hi olo? Ebabe gurine guri ten hi olo? Ubasok ubasika te hoda udine, te orohot bhante soho pijor gocchon, pijor gocchonne olode, hitte losok bhante kormo bo edikke olo. Monot rageba. Te ubasok ubasika lok, te hoda elode, ago jonomot ei losok bhante, sei jonomot te ekkan adamot bhante elo. Jemon adame adame bo guri guri ke hiyong agede. Oi na noi? Se adamot te bhante elo, ei siyotten bihar oddokko elo. Losok bhante sei jonomot elode. Te ekki hi ubasok ubasika lok ek agantuk bhante ba gorba bhante ekkan jagat jatte. Ekkan jagat jade jade hi oye? Se losok bhante je adamanot thai, se adamanot jene jei belle belle oye oi. Belle belle one ubasok ubasika lok ten hi olo? Se gorba bhante bo bile sinde gorette, ekke noi olo mui. Sutorang iyot jokke ekkan hiyong age. Ei hiyonganot ek ret japon guri jang, ek ret the jang, ile de je mui ar. Se gorba bhante bo. Ei se bhante bo siyot tan hi oye, losoke jiyot tai siyot ek ret thebatte jiye, jene jei se Gorbo Bhantebor jormo jormantore etto je punyo parami agede, parami agede, oda adamanot suri pocche, okko bile Gorbo Bhante ecche de ama idu. E? Gorbo Bhante ecche. Ekka je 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 bile, ekkore goda jabe pocchonni bile iye une. Mane adammi une, dai dai jabe pocchonni Gorbo Bhante bo idu. Je je am pare, idu bile hana haddo pani tani ani don. Mone rageba de? Pani tani ani don. Ani don, ani dinedi. Te hi oye? Te losoga, oi je tara bile gojadon ni. Losoga bile boi age, Gorbo Bhante boi age. Te oi, te hajar hajar sot sot manye tara, iye, sot sot manye tara daniyo mal gojadon ni. Oi Gorbo Bhante bore. Gojadon ni. Te ekkene hi oye, upasok upasika lok. Te Losok Bhante bile se age. Ta oddokko siyot do, se agede. Mone mone bile Losoge Bhante sinde gorette. Ei jagaganot edo bojor porjonto mui bihar oddokko agong. He? Bah! Huttun jane Phagon macche, Son macche baite seme tulobo pudi gelebo, boyara boyara hunine uli uli pari oide. Seme tulo baite huttun okko Bhante elo, noyo sinon, noyo jana, noyo hobor no pang. E? Ekkore sroddha gotton ide, ba, mui oto so more iyot mui agonge, eto bojor agonge, more sigun dole dale no don. Dan dena duro hoda. Ui mone mone hingje utte de. Kintu bekkani peba tumi ebara. Ja tomar proshno jage, te bekkani peba de. Oi na hode. Te senotte mone hoda hi oye, hingje utte de, ba, ba. Eto bojor porjonto dagong mui, more hana haddo dole no don ni. Adikko icche se Bhante bore don, neyo sinon, huttun icche. Tar mane monot ontorot, monot sittot, hingse sitto utpunno oye. Mone rageba. Hingse sitto utpunno olo, ei se somoyor moddhe se adamot bego murubbi, othoba olo mahajonno, te bile Losok Bhantere tara adamo bihar dokko Bhante bore, ar Gorbo Bhante bore, benne potte siyongo ta gorot hebar loitte phang guri jiye. Phang gocche. Bhante, Gorbo Bhante bo hono bai hone no sine se, tui do sinoj ama goran, Losok Bhante hotte bele ai. Gorbo Bhante dagi nije, Bhante hamakkai benne potte siyongo heyo. Te benne potte olo, te noi, sorry. Betto gom pocchon, belle gom pocchon. Gomot purine puri. Bihar oddokko baba Losok Bhante. Ret tobo ta hi oye, ubasok ubasika lok. Gunje no are. Retto jekke gunje no are. Ubasok ubasika lok. Te retto gunje no arine no ari. Sinde gocche ta bile sei Losoga pire Bhante bo sinde goratte bile. Huttun jani ene ei te ekkene dan par. Ogonito dan par. Te ekkene judi hotte bile olode aro judi helle judi paot judi ninei judi majonire dol dol hana haddo hebai udi oi. Maj era hebai udi oi. Ekka no jebo ar. Thebode iye hoi bile, iye thebode. Sekkene more dabe diba. E, ibere rageba, more dabe dibakke iye. Oi ta sitto bore, to sittor moddhe sitto loi, gun noi, gunje no pare. Monane dui icche dai di. He? Te istir hocche de nim, na no nim? Bhante bore dage nim, na no nim? Ana sik guri juddo tar monano nim, na no nim, no nim, na no nim de. Nile hi obo, no nile hi obo? Nile male hebele ebare no jebo. E? No nile male ekkene, ikke no nile male ekkene ma, iye, murubbi bo ma jonye pijo guri take no dagoj, pijo guri motto. Sini hi uttor dim mui? De, te budi niliye te. E, na nije. Te hoi pariye para, benne potte udi urai bile je Bhante bo je hudiranot elo, Gorbo Bhante bo. Ui majone hoi pariye para, dakkong hoi pariye para. Te jene je bile, gai gai je bile, benne potte jene je. Guri guri, guri sigon sigon guri bile, aul loi bile tinbar thok, thok, thok guri diye oide. Te surut jiye goi. Bujo? Te jiye goi. Jiyong, bidi dome hoi pare ba, dakkung hoi pare para. Ma dorjan bacche dome para hoi pare para. Te jene jiye, bile se murubbi bo hotte bile majonye hotte Bhante a gagai, Gorbo Bhante no dagoi. Gorbo Bhante no jagai, no dagoi. Oh, hotte bile holode Losoge holode de. Sabo hulottun jormo oyede parapang, gum jatte. Dorjan gum gum guri donge dorjan. No jage gore. Hobe de bile de. Pele ecchonge gore, pele ecchonge hor bile. Bujo? Te suno hi olo? Ebabe gurinei guri upasok upasika lok. Te oye jokke ne je jokke bhante bor jehetu punyo parami age bidai. Te losogore habe hobai, te bhante bore aro dol gurinei sei goro gireccho ek sabek hana haddo jule diye. Dol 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 hana haddo jule diye. Te hi oye bhante ekka hosto guri nidi tale. Jokke ne je oye gunjo oi hoito adi ecche, iye durbol oye ne jede obode ai. Te tui jiyon nidi bhante, oye nidi miya. Te sokto he hai, te jalloi bili. Jade jade, te sabekko ulle siye oi oddegot. Ekka jara mokke oni oi, ulle siye oi. Ulle sine de saide, ba, pure era suor era hi era diye, ekka suor era pure era elo ne na hi ora. Dol ora, hana haddo obode ai de. Hana haddo jakkene mane ulle selo. Hotta beli ene hebela bela no jabo. Da, te do ije heye do heye. Sinde aro se bhante bo ene dol dol hana hajine heye siyottun. Hene he peda ting ning guri hene he. Te ekkene hi oye upasok upasika lok. Te nidiye bile ui ja kaka ucche sene nidiye. Dineni te kudiro ta bhante bo jiyore se kudiro jiye. Te kudiro jene je saide. Nei, dorjan hulo, bhante bo nei ar. Goda biyar area bo thuye ye, losoge. Nei, nei ar. Jiye goi bhante bo sittun. Te ei sekke huji noi. Ei sekke te mono sonde utpunno oye. Ui sekke amar biniyot agede. Amar biniyot agede hana tana harore ontore guri di nuari ami. Bada oi nuare. Bana mane tomaro sidikke se. Hana bina harore ontore gode no diba. Hormo obo, mone rakhibade. Birat oporad oye mor hotte, sekke te bile mane common sense icche de ta, gyan icche de. Birat oporad oye mor. E, iyen hitte gurilo hotte bile. Ei siyo nusona gore, hormo oi roye. Ei se pabor phole mori jana porenni norogot pocche oi. Bujo? Ei norogot purine puri bohu jormot hino hule iye nadong sare jormo oye homme ai. Hino hule guri bole jormo oye. Pet boro song bile bhat no pai de bohu jormo. Esanatte ei hana dan ontore guri dede. Ejente Bhogoban Buddho mana gocche de, dai dagare mana gocche, amare mana gocche de. Hono manyore hana dana ontore guri no diba. Ek de honse ba, bok dharmik de gono gono hiyongot jai, ek de honse. Srette hiyongot jai de, tumi te bara noi, bhante onore. Tomar ek de hobak se, hiyongot jai de. No hoba, no hoba, bosa no hoba, no hoba. Judi bari dharmik oye de. Ekkere no hoba, no hoba, no hoba. Mane ontore gode no diba de. Hana bina bhikkhu sromon manyore yo ontore gode no diba de. Kormo obode, kormo obode. Bohut jonom dil he no pai di. Edik guri de. Te upasok upasika lok esonette ta hi olo? Esonette mone rage bade ei bhikkhu one pojjonto, bhante one pojjonto, orohot one pojjonto, kormo phol hoi no jene pojjonto pet bore song bhante no pai di. Soy ba. Orohot ole pojjonto kormo bhugi jeba. Oi na noi? E? Tahole ono bhikkhu songhore no gubiba. Sroddha no oile no guriba de. Iyan ekka hom tomare. Ta ontore gode no diba. Mane besi guri oye hana dan ontore gode no diba. Bujo? Ei siyen hodokkani iye oye mone rageba. Ei senotte olode iyen Bhogoban Buddho iye ei senotteyo okko bhikkhu aro punyo lagibo, oi no appu. Ei je bhante, je bhante ami hoi di aibo de, ei je hoyto kola kusol nei, buddhi nei, poramorso nei, punyo no thele iyo no oi de iye, buddhi poramorso no oi de. Bujo? Jar parami thebo, punyo thebo, tar hoda batta dol obo, duro dusya dol obo, mone rageba de, dhormo desona dile bile dol oi, jara punyoban bhante bile, paramiban bhante. Eh? Dai dai khana bile mane gom lage de bile ai. Ei je punyo thai de. Ei je ek ek jonor ek ek dokke punyo parami. Bana bhante o noi, toma khetre sidikke se. Mone rageba de. Toma ada mane jikko ago bekkun ek dokke puriban na. Iye to age, iye to nei. Iye moddobitto, iye nimnobitto. Sikke no nei? Tahole boso edikke guri dega jai jokke. Senotte mone rageba de ei jinissan tomare iyan hogi lung mui.